Halo, selamat sore. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana membersihkan oli motor dengan cara yang sangat sederhana, yaitu menggunakan key spray. Ya, jadi ini botol key spray sudah saya isi dengan bensin ya, untuk membersihkan ini teman-teman. Gearnya kan hitam banget tuh. Kita bersihkan pakai bensin. Nah, nggak perlu beli. Kita pakai bensin aja udah cukup. Oke, nanti kita nyalakan mesinnya dulu. Setelah mesin dihidupkan, kita masukkan gigi 4 ya, gigi 4 bisa. Terus kita putar gasnya. Ini sebentar, putar. Nah, supaya gearnya jalan tuh. Semprot. Nanti ya, kita start RPM aja biar gampang. Oke teman-teman, lihat. Tuh, langsung kelihatan kan, langsung bersih ya. Jadi cukup mudah kalau mau membersihkan gear motor, bensin aja disemprotkan udah bersih tuh. Ini malah pertalit ya, di bensin nggak ada. Nggak apa-apa, tadi juga nggak apa-apa. Sip, coba kita netralkan. Top. Wah, mok, kelihatan bedanya mok sama yang tadi kan kotor ya, sekarang udah putih lah. Itu tadi cara membersihkan gear motor menggunakan bensin, gampang banget mok. Kalau udah bersih gini kan, di bawah lari juga enak ya. Jangan lupa untuk setel rantai, terus kasih pelumasnya yang baru ya. Ini oli baru, botolnya aja yang singal, padahal dalamnya itu apa ya, federal kayaknya. Nggak apa-apa pakai oli mesin pun nggak apa-apa, yang penting yang baru, jangan yang lama ya. Kalau yang lama takutnya nanti hitam, kan kental tuh, terus menempel, jadi debunya jadi banyak. Jadi gunakan ini aja. Nah, ini cukup ya. Kan pada rontok ya. Ini masih bagus gininya ya, masih ada kotak-kotak, masih bagus.